Pariaman kotanya tabui dibuang ke lawitan. Sambah menyambah mak kami tutui. Randai bangulu kami mainkan. Rajonan panjang. Biar rambut kau di balah tujuh. Dan nak takui do rajonan panjang. Manosa galon ini jo mama cukui rombongan kasadonyo rombongan kasadonyo jari sapuluh nan kami susurilah Yoma kami pintorilah Yoma kami pintor
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maukuh tarangkai tangan nan buta susun jari nan 10 bahu jam luti ke bumi mantaan salam nan disambah. Kabakeh angku nenek mama alim ulama cadik pandai suluh bendang dalam nagari. Taruh ke anak kakamanakan nan pawarih pusako minang salarak sagolongan tibo sabandiang jamuan dibo. Kakiannya sambah dipuhunkan asanya salam batumpukan. Dek kato hormat kami kepada panitia penyelenggara Festival Kebudayaan Paganagari Simpang Tigo Badantang Kecamatan Luhak Nanduo Kabupaten Barat. Allah magi izin ka kami ateh namo sanggar pusako mandeh hinali untuk tampil di acara nanko. Kai bakai rotan sago mak nantakai akabaha. Tibo di langi mak babarito jatuh ke bumi jadilah kaba. Sianya urang nantakaba. Iyo dek diri sabainan alih anak dari Rajo Babandiang duonyo sadun saribai nan handak dipinang Rajo nan tama yubanamo Rajo nan panjang. Di dalam kami menyampaikan randai nanko mungkin ko ado hilaf nan just nan malantiang ndak madang tampuk bakato ndak dinan bana manimba ndak dialamai. Maklumlah mak kami dek ketek mudo matah aka singke pandapik bun balun ko ilmu nan jawah sakali. Ulah dek keceh karano aka ulah dek sombong jong takabua badan kacalo indak dikana. Jiko nyota sintuang bapak kananya tegisia mamak katurun talendo mandeh di janjang. Ampun baribu kali ampun suko jorila di palabih. Indaklah guno di randang kacang elok dipilih cik-cik di balai sajo dilambaikan. Indaklah guno di rantang panjang elok diputa anaknya singkek jorandai sajo disampaikan. Hari pagi ayam baku kuak murai baki cau di hari siang. Beko kok kurang carito tolong ditukuk ganti paulih jo kasih sayang. Pariaman kotanyo tabui dibuang kalawitan. Sambah menyambah mak kami tutui. Randai bamulu kami mainkan. Tes. Tak amasa dahulunya yo dek diri sabainan anu yo diri sabainan alui tiba diri sabainan alui anda dipinang rajonan panjang dak dipinang rajonan panjang randai bamulo hanyolai tanang penonton sakuliling tanang penonton sakuliling.
rajo babandiang. Ampun denai dek tuangku, denai banamu datuk kali, denai disuruh rajunan panjang, mambau siriah jo carano, sarato pinang salangkonya. Datuk kali janyo denai. Tarangkan bana jalih-jalih mukasihnya datuk datang kamari. Buliahnya nak sanang di dalam hati, sajuk di dalam kiro-kiro. Mangkonyo amau datang kamari, hendak maminang sabainan alwi. Dek inyo indak bamaklai, kapado tuangku rundiang salasai. Jiko baitu katonyo datuk manunggu molah datuk dahulu. Dek kato surang denai bulei, kato basamu denai payokan kaman deh nyusi sabai. Asa lai dapet kain putiah, biarlah labiah panggung tiangan. Asa kandak lai kabuliah, lamo jo lambik denai nantikan. Adok kadi bandiang oi adok kadiri rajo babandiang oi painan alun baluan painan. Beri tepuk tangan yang meriah. Mulia mata puak ya bu, mulia mata puak. Bule ayah de pambuluan, oi bule ayah de pambuluan, oi bule ka toyo de mupakai, bule ka toyo de mupakai, mupakai josa dan sari bay, oi mupakai josa dan sari bay nan menjadi mande de sisa bay, nan menjadi mande sisa bay. Adik kandung sadun saribai. Iya udah. Aduh nanta pikia di badan diri denai iyo tantangan sabainan alwi. Lah gadi gadang inyo tu kini, lah jombang pulo tampak di orang. Kini jiko kita carikan kajunjungannya, baapan dapat adik tentang itu. Lain kajunjangannya adek tuanku katokan mol. Nah, Nan tampak yolah rajo nan panjang, nan rajo di payo kumbuh urangnya sati kayu pulo. Kini datuk kali alah tibo, membawa sirih jo caranu saratu pinang salangkuknya. rajo nan panjang ku Iyo rajo nan panjang, kawan salah piak sakadiduran sama so kami ketek-ketek. tantangan rajo nan panjang. Jo di hatinya, inyo basutan di matonyo, tininya banyak. Anak kita pulo nan dipikir. Semua gadang jo cucunya. Biarlah denai tak bami nantu rajo. Biarlah denai tak bami. Biarlah minantu denai tak babanso. Kahari dan kayak orang asam. Jika
Jika baitu katonyo adik denai pun lah maklum tentang itu. Katokan mulah kada tok kale. Baso kandaknyo indak dibari. Elok-elok tuan barundiang pandai-pandai tuan bakato usah tersinggung hati orang. Kini baitu molah de adik, jagolah rasio ko elok-elok dan sampai orang kampung tahu. Beko di kecian orang, kita ko orang pamilih. Pitarwah tuan nenek paci arek. Ala kasanam tu dek tuanku. Kata putui rundiang salasai, putui tak dapat disambuang lai, putui tak dapat disambuang lai. Boleh hatinya sadun sari bari, manula pinangan kadiri sabai, manula pinangan kadiri sabai. Dek menanti lamojo lambe tibo gara kada tua kale, tibo gara kada tua kale. Kandanan indah kadibari, inyo lajame di dalam hati, inyo lajame di dalam hati. Ikan di laut di abenyo, ikan di laut di abenyo. Datuk kali janyo denai. Yo tuanku. Anak orang kabun timbakau hendak lalu ke panyalayan. Yulai datuk nak mancakau ba andak jumpan bahasa suayan. Nak duo pantun sairiang. Anak orang kumbang baraliah hendak lalu ke tabik patah. Nak orang pamilih. Datuk ko indak membau gatah. Anak orang di tabik patah hendak lalu ke pangkalan. Denai nan indak membawa gatah, denai tembak sajo jo sumpitan. Anak orang di pangkalan hendak lalu ke buki api. Datuk menembak je sumpitan, buruang membubuang ke telangi. Kabaa datuk ni. Anak orang di bukit api hendak lalu ke Tanjuang Alam. Buruang membubuang ke telangi, denai malape asu hitam. Di sinan buruang dape de denai. Anak orang di Tanjung Alam hendak ke Tanjung Bali. Datuk malapeh asu hitam, burung menculam masuk lawi. Kama ke datuk ni. Anak orang di Tanjung Bali hendak lalu ke Sungai Landia. Buruang menyelam masuk lawi, denai manjape jalur sisia. Di sinan buruang dape de denai. Anak orang di Sungai Landia hendak lalu ke Bangkahu. Datuk malapeh jalur sisia, burung menyurut ke Gua Batu. Di sinan mangko burung kahilang, kamanga datuk. Batu tuanku. Anak orang di Bangkahulu hendak lalu ke Sungai Ngiang. Buruang menyuruh ke Gua Batu denai manubo sampai Paniang. Di sinan buruang dapat de denai dan tangkau dan bawa pulang dan nagian kerajaan panjang baru nyesana ngati denai. Ha, baik kan tuku. Datuk kali janyo denai. Betul tuanku. Usah kita tingkah batingkah. Batu apa nah? Nan pinta dari datuk yo ndak bamusim mbak kini. Tuanku. Tantangan sab nalui nyot ketek mudo mata. Darah nan alun setampuk pinang umuanan baru setahun jaguang. Kini babadiak molah datuk pulang. Katokan karajo genam panjang masuk kandaknyo indak babari. Kau baitu kata tuanku
indah sanang dalam hati, indah sajo di dalam kiro-kiro. Kini betung lari tuangku, tamui mola rajonan panjang, eten di ladang 4 tahunan, di sikadu 2 bapilin 3, di sian biang lantai tong buak, di sian lantiang hanya putui. Kok kurang laweh jo tapak tangan, jo niru denai tampuangkan, biar rambut ko di balah tujuh, dan nak takui jo rajonan panjang. Ampun denai dek tuangku, ampun baribu kali ampun. Usah denai baribu utang dari dunia sampai akhirat. Kini betung lah dek tuangku, lapehlah denai nak doa, bulia selamat balik pulang. Allah berjalan tidak tua kali iyo karena 50 inyo berjalan bagulam sana kalam nan indah bapak dulu lay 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 lay. Di Tampua iyo jalanan panjang, langkah selangkah jameh sedapo, takana kato rajonan panjang, sana itu tagamang di pintu koto, lay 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 lay. Kababaran lianyo lalai, sungguh baran lian di sinanjuo, adok kadiri rajonan panjang sana, rajo kuaso di payung kumpu, lay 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 lay. Assalamualaikum. Mano tuangku rajonan panjang, disuruh denai lapai, eten karana padang taruh ke rumah rajo babandiang, mambau siriah jo carano sarato pinang salangkonyo. Tapi baala mangatuanyo, nan adai lah denai isi limbago lah denai tuang, tantangan pinta dari kita indak dibari rajo babandiang. Indah kena tahu jadi denai. Iko na namo rajo panjang. Nan kuaso di payung buah. Pantang kanda indah kedapi. Sekarang kini nangko. Japui panika nang duo. Japui tabao kini. Sada tua batang juo. Rangkai. Jadi tongku.
Di siko ya pula. Kalian pendekar nomor 3 kan? 1, 2, 3. Lah. Ampe oh. Kini. Lah. Kini kalian limbo rajonan panjang. Sia. Rajonan panjang. Sia. Atuk kali. Nampak kali sedua ya. Nampak kamu nonton? Lah. Kini bayar le. Tuh. Apa? Ikut tuanku. Kami Ambo menyaran Parimana dulu. Melo. Raja panjang main bawah. Ampun pendenai di tuanku. Ampun beribu kali ampun. Mendengar imbauan dari tuanku, tasiro darah di dado. Gumatan tumbuh, sabatan tumbuh, lungga jo putui tali Sarawak. Taloros ay kalutoy. Sa kalian malo-malo. Angko nyo pandekar na imbau. Dinay ka manamui rajo pamandiang. Di sawah ng kete-kete. Di sikadu dua pabilin tigo. Ko tumbuh silang nyo sa lisya. Kalian mula nagmanyorongkan. Kalau itu kata tuanku, kamilah maklum tentang itu. Bak kata orang juga, kok jariah tentang buliah, kok payah tentang lampu. Maklum pulang pada tuanku. Alun takile data kalam tu pandekar. Lah berangkele. Laki. Lah. Apa?
jalan rajo babandiang manamui rajo nan panjang iyo di ladang patahunan isi kadu dua bapilin tiga isi kadu dua bapilin tiga dekarwa saja di hulu buswanang saja dari pangka kawan lah berubah menjadi lawan sawah nan indah abapa matang sawah nan indah abapa matang sadang labun tabayang-bayang sadang langgang urang di kampung larang patahunan jadi galanggang rajo baban yang jo rajo nana panjang rajo baban yang jo rajo nana panjang. Okay. Ice. Up. Hey. Hey, now. Anak denai sabay nan alih Iyo ayah. mangakoh kini anak bamanong aduh ko at sakit jo damam ko saki anak ayah carikan ube ko damam anak ayah carikan tawa Mangkonyo sabay de bamanuang. Sabay ba mimpi malam tadi. Ayam kinantan rasalah mati. Kabau gadang rasalah hilang. Junjungan sirih rasalah rabah. Lumbang padi rasa tawakal. bukannya mimpi buruk tu nak kandung rasian elok malah punya kini dang ade anak bianyo ayah tarangkan ayam kinantan rasolah hilang tando mangkutak di pinang urang junjung sirih rasolah rabah tando karakok kaman jadi lumbuang padi raso tabaka tando tanaman kaman jadi kabau gadang rasolah hilang tando taranak kabakambang Ayah menyuruh kata sabay. Babelok juwo kata ayah. Mimpi buruk kata sabay. Elok juwo kata ayah. baitulah di anak ayah kapai bajalan pai pakan nyorami kat urang Sabay tara indak tatara. Bak manara batang sampia di papek juwo nan indak jadi. Sabay taga indak tataga. Bak managa ayi hilia. Sabay lapeh jo ibu hati. sabalun ayah kopai danga de anak pasannya ayah dalam idui bakato kato tabagi ampi pakaru nan partamu ialah kato mandaki nan kato mandata nan katigo kato manurun nan kaampe kato maleriang tantangan kato mandaki yo bakato ka urang nan labih tu tantangan kato mandata bakato kakawan nan samu gadang tantangan kato manurun bakato ka anak-anak tantangan kato maleriang yo bakato dek nan tau leriang jogendiang jiko kato tabagi ampe sipai nak gadih minang juo tabagi ampe dulu nan partamo ialah gadih layang-layang nan kaduo gadih langau hijau nan katigo gadih ayam kinantan nan kaampe gadih bapusaku tantangan gadih layang-layang lah dareh carunyo angin lah barapulo lenggak nanjo lenggoknyo namun samantang pun ba itu banang kaabih indaknyo kana tantangan gadih langau hijau kia jonyo kaili ajo kamu dia kaili ndak tahu kainyo japui kamu dia ndak tantu kainyo bau usah nak pakai sipai nantu gadih cilako juo namonyo tantangan gadih ayam kinantan tubuhnyo rancak kok kukuk dare badare alah siang candonyo hari lah tabuka pulau pintu kandang lalu inyo malompik keluar namun samantang pun ba itu musang kamanangkuk nyo indak tahu tantangan gadih bapusako ialah gadih minang nan duduk di ate anjong kia jonyo manyulam nan jo manjai kok kamu dia nyo
sa panggian mandeh kay dia nyo sa imbawan ayah. Kamu dia tahu kay nyo japui kay dia tantu kay nyo bau. Itu sipai ng kanak pakai gadih limpapih nyo rumah gadang. Ayah kapai bajalan. Jiko ayah talambik pulang turuilah ayah kapayok kumbuah. Mintalah karih nan coba dia balansa kamande. Karih sati katonyo orang jajak tikaman mati jo. Kalau ba itu kata ayah, sagalo pasan amanah indah kasabay lupukan. Tinggallah anak di nan sanang ayah bajalan hanyolai. Cik. Baris dipului dalam kuali, usah dilatak dalam lalang. Ganjo surui tuan kembali, kalau indak nyau kamalayang. Tuanku rajunan panjang, usahlah tuan taburu bana. Elok kita duduk dahulu, ganti manganang masunan lamu. Rajo bepanjang, tantangkan pinta dari denai, mangabatulah mata-mata. Malu denai kau orang banyak, malu ka mano denai suruhkan. Kini paitu mulah de tuanku, ancak barikan sabai padu denai, padu manyasa kemudian. Iyo ndak tahu diri tuanku. Awaklah buru hitam gae, anak orang lo ka tuanku pinang. Lai kok lama juwo buah jirami kali makan. Indak ka ibu, bini rancak kami jadi rando. Anak nan indak buah pak lai. Acak barikan sabai padu denai. Langkahkan mai den dulu, baru nyo kadapi sabai nan alui. Ucuak dicinto ulang putibo. Semua digali. Ayah datang. Denai lah taniai na bakian. Ara ala langkah de tuanku. Denai irangkan dari siku.